tau maʻu he toe haʻu ki he ako Paunofo. Pea ʻoku ou lele mei heni, ʻoku ou lele he ko e air hostess. ʻA ia mahino mai ko e helu ko ʻolunga ko e teuteu pē ʻa, naʻe lava maʻu ki moʻui. Pea ʻoku ou lele ko ē mau ō ko ē, mau ako ko ē air hostess. ʻOku ou vale au he kakau. Pea ko e fai ko ē training. Pea ko e ʻai mai ke mau hopo ki tahi naʻa ka ko tō e vaka. Pea mau hanga ʻo kau pea kui e kakai. ʻOku ʻikai ke te hopo kau air hostess ko ē. Ko au eni naʻe ʻuluaki, ʻosi ʻi ai foki e fuʻu meʻa tuʻu ia he. Pea ko au eni naʻe ʻuluaki hopo ki tahi. He maʻu ko ē loto ʻi Tonga ko ē ke hopo. Fai e fatongia, pea ʻikai ke ngata hono fai e fatongia, ka ko e meʻa ia ʻe moʻui ai e kakai ha tō e vakapuna ha ʻaho ʻe taha. Pea ʻoku pehē ʻeku ongoʻi he koutua mei mui meʻa, ke ngalulu ta vaka. Pea u lele mai. He ko e ui ko e sukulu ngutu ko au, ko ʻeku meʻa ʻoku ou fuʻu mālie ʻaupito. He ko ʻeku meʻa ʻaku ia ʻoku ʻuhoʻuha ʻi ko pē mei langi. Pea ʻoku ou pehē ke ʻunu mai mo vahevahe atu ki koloa ko ia. Ke tau fai ʻaki ia e kiʻi meʻa ko ia. ʻOku ou fakaʻutua au ʻi up north. ʻIkai ke fetuʻutaki au ia mo ha taha. Ka ʻoku fakaongo pē telinga ko ē ki he ngaahi meʻa ʻoku fai. Pea u lele mai ʻo piki atu ki he vaka ʻo ʻOkalani. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi tokolahi heni e kau meʻa ia mei Nuʻusila. Tuʻu hake pē heni fie haʻu, haʻu. Kapau ke nau kau, ko ʻetau ʻinasi ko ē paʻanga ʻe 20,000, kuo ʻosi lakulaku mai. Kapau ʻoku ke folau mai mei Nuʻusila, kātaki, tau tekeʻi ai leva, ʻoku maʻu ʻetau 104,000. Tau tekeʻi ai leva ke aʻu ʻetau 20 ke tuʻunga ko ē tau ʻi ai. Naʻe ʻikai ko e pledge eni ko ai ke. ʻOku, sio ki he kau tōtō tātā mai mei Nuʻusila mo ala mai ke lava e meʻa. Ka ko e meʻa fakaʻosi, ʻoku ou vakai ange ko e koloa lahi moʻoni. Ka kuo ha economist heni tangutu ʻo fikaʻi e paʻanga ko ē ʻoku tau totongi mai, mo anga ʻetau ngaahi fakamole. Koloa lahi moʻoni, ha meʻa ʻoku tau vālau ai. Ka kuo lelei hotau loto pea tau unga ʻapō, pea tau teuteu ai ki he Sāpate, pea tau hanga leva tatau ke fakaʻatuʻiʻaki, pea tau laku mai ʻi he anga hotau loto. Fakafetaʻi. ʻOku ou ʻilo pē kuo mālōlō ʻa e tālanga ʻi he meʻa ko eni. Pea ʻoku ou kole pē kia Kopiliami kuo ʻosi tuʻu mai, pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo ke u talangataʻa ki he ʻōfisi Palēmia. Kae nounou ʻaupito pē ia. Ko e meʻa naʻe tuku ai ka high school, naʻe taka pē high school. To provide future leaders for our nation. Ko e, te u lau he meʻa ko eni, te meʻa naʻa tau tupu hake ai. Naʻa tau ʻuhinga ko e he hala, you feel unique, you feel that you are a different sort of person, ko e, like, te he o tau vala. Meʻa ko, ko e ko tau ko. Ko e ngaahi ʻaho ni, ko e ha ongo ia ko e ko e, ē? Pea ko e, ke ai naʻe meʻa mai, ai, ko ta. Naʻa mau ia, ko e, ko e Tonga High. Naʻe fau e Tonga High ke hanga ʻo provide e kau leadership ʻi Tonga ni. Kuo mole meʻa ko ia naʻa nau meʻa ʻapu. ʻO ko e meʻa ia, ʻi meʻa ai. Ko e meʻa fitong, hoko, ko e meʻa ʻe fā. Fai ʻoku ou mālie ke sio mai ki Nuʻusila, Nuʻusila, ʻoku ou Tonga ni, ʻoku ou sio Tonga ni. We need to all work together. Fully, fully, te meʻa ko e fai. ʻOku ʻikai ke nofo ʻi Tonga ni, pea taʻe fai ha meʻa ia ai. Lahi e ngaahi meʻa ke fai ʻi Tonga ni. Lahi e ngaahi meʻa ke fai ʻi Nuʻusila. Kapau ko Nuʻusila, kapau ni kau mēmipa, tau levi nautolu, say a month or quarter, pe ko e hā, fanga ko e kulu pe. Kae tātānaki e meʻa ko ia. By the end of the year, ko e fanga ni manoa he tokotaha, 400 ko e toko fiha ʻa ʻAositelēlia, ko e ngāue pē naʻa nau. Ko e meʻa ko ē ʻi Tonga ni, ko e mole pē ko e ngāue ʻi Tonga ni. ʻOku kei lahi pē ko e ngaahi, ʻoku lahi kau ngāue, ngaahi friends, he lava pē mau sponsorship ai. Ko e meʻa naʻa fakakaukau ki ai, Ka naʻa ku, I think both this idea. ʻA e kau ngāue ko ē ʻa Tonga, kau ex-students ko ē ʻa Tonga High School ko eni, ʻe ngaahi puleʻanga. Hala ʻe ʻalu ange ha taha ʻo pehē mai, I'm a pupil of Tonga High School. We are here to collect some tokoni meia moutolu. Ē? Kapau naʻe haʻu ko ia, ke mou ʻa ka pē taki 20, 30. Ka mei foki ke ha taha ia ʻo takai ʻa mautolu. Ko e tokolahi ē, ka the several ways of raising money in Tonga, but you have to be smart, ke time ē, ways. Ē, ko e tui ka fanga ko e meʻa ko ia, ʻalu pea mo e, what you call, levy, meʻa. Ko e meʻa taha leva ko ē, ke taʻofi ko ē meʻa ko ē ʻi meʻa, ʻi muli. ʻOku ke tui ki ai. ʻOku ke tui ke taʻofi e ngaahi meʻa ko ē ʻi muli. ʻOku ke ui, ʻoku ʻi ai e special feeling ia, tau ʻi Nuʻusila. Ui, tau Nuʻusila, ʻoku ʻi ai e meʻa, mo meʻa, mo meʻa. ʻOku ʻi ai e meʻa fai meʻa ko ia, ka fai pē tokoni ʻo mai, mai e levy pe ko e hā. Ka ke pē, ke milovilo pē, ka fai meʻa ʻi Tonga ni, ʻa pē, ke lava ko e ka fai ko old face ʻa Tonga ni, ko isa ia he meʻa ko ē. Tau milovilo, tau milo takai. Pea meʻa Tonga ki nau mālōlō. He kapau ʻe ʻi ai e meʻa fakatau mai ki Tonga ni, it's gonna be a huge, huge drain on their resources, eh? Mālō ia pē, mālō. Fakamolemole pē he kei lōloa ka tuku muʻa ke meʻa atu ʻa Tuna Pilakepa. ʻOku pehē ai. Pea koeʻuhi ko e kau ako māʻolunga kitautolu, ʻosi ʻilo ʻe au ia kuo loa e ʻofa ʻa e kau meʻafanongo. Pea ʻoku ʻikai ko ha taimi eni ia ke tau loto mamahi ai. ʻI he efiafi ni ʻoku mahino kiate au, ko e taha e meʻa ʻa e tau palopalema. ʻOku ʻikai ke lava ha fetuʻutaki. Kapau ʻoku ʻikai ke lava ʻetau fetuʻutaki faka-Tonga ʻo femahinoʻaki ai, fēfē ai e ngaahi tekinolosia foʻou ko eni ʻoku haʻu. Te u kiʻi ʻatu pē fakatātā ko eni. Aʻu ange ʻa Siaosi pea mo ʻAna, ko e ʻoange ʻa e draft program ki he ʻamanaki ko eni ʻo e ngaahi meʻa ʻe fai. ʻAna, mahalo pē ko e uike taha ia mo e konga mei ai. ʻOku ou lāunga ange. Naʻa ku kole ke ʻomai ʻa e polokalama ʻo tala mai ko e hā e meʻa ʻoku fai. Aʻu ki he ʻaho ni ʻoku kei blank. Pehē mai leva ʻa e tokotaha ia, ko Siaosi ia ʻoku ʻosi fonu ʻene polokalama. Toki click ki hoku ʻatamai. Ka ko e meʻa ia ʻoku ʻi he Facebook, pe ko e website, pe ko e hā. Ka ʻoku kei nofo au ko ʻeku blank ke tali ke ʻoange. ʻA ia, ko e faʻahinga kapau ʻoku ʻikai ke malava kimaua ʻo communicate mei Kolomotuʻa ki heni, huanoa ai kimoutolu. ʻA ia ʻoku ou fakatokangaʻi ko e palopalema ʻoku tau fetukuaki ai, ko e fetuʻutaki. Ko ia ai ʻoku ou ʻoatu ʻa e meʻa ko eni. Ko e kiʻi fefine ni, ʻoku tangutu ia mo e fuʻu moʻua. Ko e website, 13,000. Pea ʻoku ʻikai pē ke mahino kiate au ko e hā koā e website, ko e hā e Facebook. Ne fokotuʻu mai ke tau telefoni, kapau ʻoku tuʻu he telefoni ʻi Tonga ni, huanoa ai ka tau ka telefoni. Ko ia ai. Kapau ko e palopalema ia, ʻoku ou pole atu, ʻoku ʻikai ko ha pledge eni ia. He tā ko e pledge ko e meʻa ʻoku taʻepau. ʻOku ou fokotuʻu atu, ko e moʻua ko ē he website, tuku mai ia ki he 1947. Ke mau hanga ʻe mautolu ʻo feinga ke te mau pata ʻo hangē ko e fefine, ʻa ia ko e ngaahi toʻu ko eni ʻoku ʻi Tonga ni. Mou teuteu mai kimoutolu ke tau lulu, ke tau ngaahi meʻatokoni. Ko e hā pē meʻa ʻe maʻu homau ʻapi, haʻu ia ki heni ke feinga hotau moʻua. ʻA ia ko ʻemau kole ke wipe off ʻa e moʻua ko ia kae ʻatā. Pea ka ʻi ai ha taha heni ʻoku maheni ʻi he meʻa ko e technology pe communication, mou ʻofa mai ʻo fakahinohino mai ko e hā ʻa e fetuʻutaki ʻe maʻamaʻa, pe te tau toe Facebook pe ko e hā, koeʻuhi he tau fetukuaki ʻi he ʻikai ke lava ʻo fai fetuʻutaki. Ko ia ʻe tuku mai kiate kimautolu ke mau hanga ʻo wipe off ʻa e debt ko ia, kae ʻatā, kae tokoni mai ʻa kimoutolu ko ena ʻoku mou ʻilo what is the best communication that we can use kae toʻo ʻa e, ʻikai ko e fie kokovi ʻaki, ko e fie mamahi ʻaki. Ka ʻoku ʻi ai e taʻemahino ʻaupito hotau vahaʻa. Tau fiemaʻu ke tau talanoa fiefia, ʻio naʻa mau maʻu, ka naʻe ʻikai te mou maʻu. Ko ia ai ʻe kau folau melui, ʻoku ʻosi mahino kiate au pea mo kimautolu ʻa e ngaahi tokoni ʻoku mou fuesia mai mei muli. Ka neongo ʻemau nofo ʻi Tonga ni, te mau kei maʻu pē foʻi manioke. Ko ia ai ko e meʻa faingataʻa. Sai pea ko e fefine ia mo Toloa he ʻoku nau tokolahi. Kuo kamata ke tau tokolahi. Ka ʻoku toe ʻi ai foki mo e meʻa ia ʻi he kau high school. Heʻikai ke lava ke mou hanga ʻo ʻomi ha meʻa kae tukuhāutia homou kiʻi fāmili. Ko ia ai ʻoku tonu ke tau fakakaukau ʻa muli mo Tonga ni. Te mau hanga ʻe mautolu ʻo fokotuʻutuʻu haʻamau meʻa, ke mau feingaʻi ke clean the slate ʻo e fuʻu moʻua ko ia ʻa Tangutu. Ka mou ʻofa mai kimoutolu, ʻa eni ko ʻoku poto ʻi he technology. What is the best way to communicate? Ke solova ʻaki e palopalema ko eni te tau fetukuaki ai. Ko ʻeku kole pē ia. Feingaʻi ke solova e communication. Pea hangē ko e lau kapau naʻe paasi ʻi he kōtiliō, ke tuku atu e kiʻi māhina ko eni ʻe fiha, ʻa e fiha mano. ʻOku ou tui heʻikai te mou moʻua, ko e anga pē ʻa e lea atu. Ka ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe pau te ko ia, ko ʻoua ai ke tau mahamahaki ʻi he moʻua hotau loto ʻi he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu on behalf ʻo e kōtiliō ʻi Tonga ni ʻi he matavaivai ʻa e fetuʻutaki atu, pea kapau ʻoku taʻefakapotopoto ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻoatu, ko e anga pē ia ʻa e feinga. Ka ʻoku ou tui ʻo kapau ʻe anga, ko au ʻoku ʻikai ke faʻa fili ʻenau pehē ko au kuo vaivai, ko au ʻoku ou loto ngalongalo. Ka ʻoku ou faʻa ʻalu takai holo pē au pea u fokotuʻu pē ʻe au au ʻo ui au ko e ʻōfisa faleʻi, ko e meʻa ke fai hano faleʻi ʻi he ngaahi taimi pehē. He lahi e taimi ʻoku ʻikai ke maʻusia ʻe he ngaahi fakakaukau ʻa e ngaahi palopalema ʻe hoko mai. Ko ia ai mou kātaki pē, Kelepi ʻoku ʻi ai ʻene fanga pulu, ko e pulu ia ʻe ʻuluaki haʻu ki he lulu ko eni feingaʻi homou. ʻOku ʻi ai pē mo ʻeku kiʻi pool, pea ʻi ai mo e kiʻi hall. Pehē ʻe moutolu heʻikai te mau maʻu e 10,000, ʻi ha foʻi māhina pē ua, mau maʻu pē ia. ʻO lolohea, na tuku ʻataʻatā pē. ʻE ʻalu ki Nuʻusila, fokotuʻu ai haʻane kiʻi fea. Pea ke toki tangi koe ki he kau mēmipa. Ko e hā pē kiʻi meʻa ʻe maʻu, lava pē ʻi Tonga ni ke totongi e meʻa ko ē, ko ʻeku kole pē. Huʻu kau poto ko eni high school. Mou solova ʻa e way in the communication. What's the use of pointing your finger at somebody else when you should be pointing at yourself? What is the problem? How is it going to be solved? Not a farmer's brain, not an old woman like me, but people who are very clever like you people. Pea te u ʻuaki hili atu pē ʻa e niʻihi te nau kau mai nautolu ki he lulu ko eni, Lesieli Tongatio, kau ko ē he feinga mai ki he lulu, ko Lia Faʻoa, mo e niʻihi pē te u toe maʻu, ʻoku ou vala lea atu pē, heʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe ʻikai. Ko ia ʻe kau Tonga High School. Be happy. There's no problem on this beautiful earth. You make the problem yourself. And you put it here. And then you find out that it wasn't worth it. God. ʻOku pehē, ko e high school foki ia, toki haʻu ena pē ki Manitoba ʻo fai e ʻai e lotu ke hā mo hā. Ngata e ʻai misa mo meʻa, naʻa nau fakamē ke iiki mo nau lilo Tohi Tapu. Mau siasi ʻo mau Tonga Tauʻatāina. Siasi talanoa hele ʻuhila he taimi ni. Ka ko e Sāpate. Toki ʻilo pē ʻe Uēsiliana ʻoku pehē. Ka ʻi ai ha palopalema, ka ʻi ai ha faingataʻaʻia, tekaki kiate ia, pea haʻana e mamafa, haʻau hono maama. Ko Tonga High School, Tuna Aleamotuʻa has no problem. You can see, you hear that I'm full of problems, not me. I've gone through the right channel, whatever happened, I'm happy. Leave it to his time. His time will settle everything. So therefore, there's no problem. You are supposed to be here and enjoy yourself. Enjoy it with laughter, with a clear head, and a loving soul. Ko e meʻa pē ia ʻoku ou fie lea atu, ʻoua fai e fetukuakini ange. Pea tuku e ʻalea ia ko eni moʻoni ʻa ofo. Ke tuku e pehē, ngali Tonga High School pē mo veuveu. Ki he lelei taha, ʻoku ʻikai ha meʻa ko e veuveu. Ki he lelei taha, ʻo koe mo ia. Ki he lelei taha, a clean and loving soul. Ki he lelei taha, whatever you can do for somebody else, not for yourself, but somebody else. But start with your wife, Viliami. That is the closest person to your wife. Ko ia ai ʻoku ou fie tuʻu hake pē ke poupou atu, ʻoua ʻa ha meʻa ia ko e palopalema. Mou solova he ko e fuʻu kakai poto. Ka tuku e faʻa lea ia ki he kolisi fefine mo kolisi Kotupou, kolisi Tonga, Katolika, mou manatuʻi. Ko au naʻe tupu he tamai, fāmili, kolisi puleʻanga. Ko e faʻē, naʻe tupu ia ʻi he kau Katolika. Haʻu au ki Tonga Hai, ongoʻi maʻu pē ʻe au ʻa e ʻoua ki he Catholic pea mo e Tonga College, what I am. Ko hono ua, ko e langi mamaʻo ʻa e tama ko Tupou Fā. ʻOku toki mafoa hoku ʻatamai, ʻalu fakapoʻuli pē au ka pehē, ko e monū naʻe tō mai kiate au, te u ngāue pē ʻo aʻu ki heʻeku mate. Ko e hā ha kiʻi meʻa te u lava fai maʻa Tonga, te u fai pē ʻo aʻu ki heʻeku mate. Toki mahino kiate au ʻi he liuaki mai ko eni ʻa Tupou Fā, Pilinisi Tupoutoʻatuni. ʻI he hoko ko eni ʻa e tau ʻi he 1942, naʻe ua pē hono ʻuhinga naʻe liuaki mai, lava ʻene ako BA LLB. Hoko e tau mahalo pē. Naʻe pehē pē ʻe he Taʻahine Kuini ʻoku seifa ange ke foki mai. Pea toe pekia ʻene ʻeiki, ko e meʻa ko ia ʻe tolu. Ko ʻene liuaki mai pē ʻo Minisitā Ako, he Tonga Havea Tuʻi Haʻateiho. 1943, tuʻu he taimi ʻema tangataʻeiki ko e ʻInisipēkita Lahi Ngaahi Ako. Pea ne faʻa talanoa mai. Naʻe meʻa maʻu pē ʻa Tungī heʻemau ʻaʻahi fakataʻu. Ki he kiʻi motu kotoa ʻo aʻu ki Niuafoʻou, Niua, Toputapu, Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua. Naʻa mau meʻa pē mo e tama. 1943 ia. 1944. Naʻa ne fokotuʻu ai e Kolisi Fakafaiako. Mou pehē ko e hā e meʻa naʻe fokotuʻu ai e Kolisi Fakafaiako? ʻI ai ia naʻa ku lohe mai ko. Naʻe fokotuʻu e Kolisi Fakafaiako koeʻuhi ko ʻene meaʻi ka hiki e tuʻunga e kau faiako, ʻe mahiki ʻa e tuʻunga e fānau. Naʻa ne fakatokangaʻi ko e kau faiako ʻi he ʻotu motu were untrained teachers. Fokotuʻu he 1944 e Kolisi Fakafaiako, ʻo nau ako ʻi he holo ʻo e Kolisi Puleʻanga naʻe tuʻu he 1944. 45 ʻoku ou tui kuo ʻosi ʻi ai ʻene vīsone. 46 ʻoku fanongonongo ai ʻe fai e sili ki he ako foʻou ʻe fokotuʻu. Pea ʻoku ʻatā ki he fefine mo e tangata. ʻA e meʻa ko eni ʻoku ui ko e gender. Naʻe gender pē kitautolu mei he kamataʻanga. ʻAtā ki he fefine mo e tangata ʻo nau ʻosi kalasi ono, teʻeki hoko honau 12, ke nau sivi ki ai. Aʻu ki he 1947, fili pē toko 12. ʻOku ou pehē naʻe lava pē toko 12 ʻi he fuʻu kakai naʻe sivi, ʻikai. Naʻa ne fili e toko 12, ka ne hanga ʻo ʻomi ʻa e kiʻi ako naʻe ui ko e European School. Naʻe ako ai e fānau ʻa e kau papālangi naʻa nau ō mai ʻo ngāue ʻi Tonga ni. Niʻihi naʻa nau lea fakapālangi ʻi ʻapi, naʻa nau ako. Naʻe fili pē toko 12, ʻoku ou tui au naʻe tokolahi lava. Ka naʻa ne fili e toko 12, ke nau haʻu fakataha pea mo e toko 26 kau lea fakapālangi, he kapau naʻe lahi kau Tonga, te nau hanga ʻe nautolu ʻo fakamelemoʻi e kau lea fakapālangi. Mai pē toko 12, ke slowly akoʻi kinautolu ke nau lea fakapālangi. Ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻomai ai pē toko 12. 1948, naʻe toko valu pē. Naʻe nofo pē he fika ko ia. Over the years, ʻalu hake 20. ʻalu hake ʻoku ou tui tokolahi ʻa moutolu, ne mou aʻu moutolu ki he taʻu ko ē, naʻe toko 100 ai hū mai. Naʻe hū mai e tamaiki lea faka-Tonga, kuo ʻosi kotekote pē kau Tonga ia ki heni. ʻA e langi mamaʻo ʻa e tama ʻo ne ʻomi. Pea ʻoku ʻi ai hono talanoa, ʻa e ʻomi ki heni, naʻa mau toe hū mai pē ʻo kalasi nima. Koeʻuhi ko e liliu ki he lea fakapālangi. ʻAlu atu pē ʻo aʻu ki he 1950, naʻe kamata pē ʻa e lava he haite, full tea, ko e fefine talēkita ko Mr. Stafford. Naʻe correspondent mai, naʻe teʻeki ai ke ʻi ai ha faiako ia, ʻe aʻu ki he tuʻunga ko ia. The two teachers who first came were primary teachers. Correspondent ʻe taha ne lava ʻene meʻa. Ko e taʻu hono hoko, ko Clyde, George Faletau, Norma Skeen mo ʻAla Luana. Naʻa nau sit e school C. Ko Clyde mo George naʻa na lava. Ko e taʻu hono hoko, ko ʻInoke ʻAkauʻola pē naʻe lava. Pea hokohoko mai ai ʻa e ʻomi e school C ki heni, kae ʻave leva ʻa e kau ʻuluaki sikolasipi 52, 1953, ʻo mau ō leva ʻo toki sit e school C mei Nuʻusila. Over those years, kuo toe haʻu mo e UE ki heni. It gradually developed. ʻA e ako ko eni. Tau ʻalu hangatonu atu. Ka ko e meʻa taha ʻoku faʻa lea ʻaki ʻo pehē, ʻalu pē high school ia straight ki honau level ʻi Nuʻusila. Pea nau fakakata ʻaki, ko e ʻAlata Toloa toe kamata mei ai. Mou ʻilo he ʻaho ni, tatau pē high school, pea mo e Kolisi ko Tupou. Kolisi Tonga. Fonu e kau toketā. Toketā moʻui lelei. Toketā ngaahi konga kehekehe agriculture. Tokolahi. And we are glad and happy for the country. ʻOku ʻikai ke faʻa lau ako ia. Ka ko e meʻa ko ē ke tau manatuʻi. That's how we develop. Ka naʻe pehē ko e filifili mai cream. Over the years, ʻe maʻu pē he kau Uēsiliana ʻave ʻenau fānau ʻanautolu ki heʻenau kolisi, ʻave Katolika. Some of us were not the cream because the parents had their choice. Ka ko ʻenau choice ke ʻalu ʻenau fānau ki he ngaahi feituʻu kehekehe. Ka ʻoku tau kei lau pē hotau monū ʻi he langi mamaʻo ʻa e tama ʻo aʻu mai ki he ʻaho. And we must take our burden ʻi he development. Kuonga ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha maama huila, 1950 ha maama huila, totongi e huila. Aʻu mai ki he taimi ko eni e vai, 1960 tupu. ʻOmi e vai, totongi e vai. ʻA e ngaahi fakalakalaka, ʻa ia kuo pau ke tau ʻalu mo ia. So we have to accept it and think of a way ke tau survive. He naʻa ne fokotuʻu e ako, mo e kolisi fakafaiako, pea ne fokotuʻu e ngaahi ngāueʻanga ʻi Haʻapelu. He naʻe mahino ki ai, ko e ako kuo pau ke ʻi ai hano paʻanga. Ngaahi ngāueʻanga lahi Havea, naʻe ʻomi ai ʻo mātuʻa ʻa Uasi, ko e ʻomi ʻi Havea, koeʻuhi ko e taimi ko ia. Kau Fīnau Tūtone, Pānuve, naʻa nau ʻi Havea pē kinautolu. Naʻe toki nofoʻi ʻa Havea he 60. ʻO lau uafu, naʻa nau 500 tupu. Koeʻuhi, ko e haʻu he ako, mo e maʻu e ngāue. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ki ai e fifili. Ko e hā e meʻa naʻe mate ai. Pea u ʻeke eni, ki he niʻihi ko ē naʻe ngāue ʻi lalo, the laborers. You know what their answers were? Ko e foki mai ʻa e kau poto. Pea hangē ko e fakakaukau ʻa e ako, foki mai kau poto, tāmateʻi mai moa naʻe ʻaonga. Tau pehē mahalo ko e fakakaukau pē ia ʻa nautolu naʻe ngāue ʻi lalo. Ko e ʻeke ki he tangataʻeiki ʻe taha, ko e hā e meʻa naʻe mate ai ha ʻelua? Talamai ʻe ia, ko e foki mai ʻa e kau ako. Pea u pehē atu, kau ako fē? Kau Tonga High. Nofo lau lē, hangē ko hai? Lau mai. Toe lau mai. Lau mai. Hala ha foʻi Tonga High naʻe kau ʻi he ngāue ko ē ʻi Havelu. Pea u fiefia loto pē ʻo pehē, mālō e hao ʻa e Tonga High, ʻa ia ngaahi no ka faʻunga Tonga, ngaahi ngāue kehe, mahalo mate atu e ngaahi ngāue ko ia. Ka money is needed for education. That's a fact. Whatever we do, kuo pau e mātuʻa, kuo pau e supporters, hangē ko e PTA, ko e kōmiti, ke tau tuʻu hake, ko e hā pē ʻetau kiʻi meʻa lava, kuo pau ke tau fai ʻetau toe contribution. ʻO kapau ʻoku mou fie tokoni he development ʻo e kakai ʻo Tonga. Mou kātaki. Ka ko e ʻoatu pē, ko e ʻōfisi ē, mou ʻofa mai ʻo solova ʻe kimoutolu ʻa e palopalema ʻo e fetuʻutaki. Solova pē pea mo e kiʻi meʻa ko eni ʻoku mau kei ʻilo. Ko hono founga eni, ka te u ʻalu pē ʻo lea takai holo he ʻilo naʻa ta ke totongi ʻaki e moʻua ko eni. Ko e uesa, ko e kamata he ʻaho ni, ko ia ai ʻoku ʻange pē ki he moʻua. Kau kai ko ke ngata ai. Ko e kau folau mo e tuʻi. ʻA ia ko e toketā ʻaua ko ē naʻe ʻoatu. ʻE ʻave ia ki he ngaahi fāmili. Koeʻuhi he tuku fakaholo e high school ki he ngaahi fāmili ko ia. ʻIkai ke ʻuhinga ia naʻa nau ʻatamai lelei. Ka ko e ʻuhinga, ko e environment for education was conducive. Ko e meʻa ia ʻoku ʻuhinga. ʻA ia ʻe tokoni mai ʻa e tokotaha ua, ʻo nau ngaahi fāmili. ʻE fai e tokoni ki hē, ʻe toki fai ai mei hoʻomou tuʻutuʻuni. What is the best way for us to communicate? Not to quarrel over, solve the problem. Ko e tangata ia ʻi Tonga High School. Meʻa naʻe fili ai kitautolu lau ia. Ko e tomuʻa fakamālō atu he fakaʻofoʻofa mo e fakanofonofo kitautolu. ʻOku ou kole fakamolemole atu he kau kolisi tutuku. Kapau naʻe ʻi ai ha, ko e tuʻutuʻu pe ala atu. Ko hoʻomou kolisi tutuku. Pea ko e meʻa ki he paʻanga naʻe kole atu. Kapau naʻa ke lava mai pē koe mo ha kiʻi paʻanga ʻe nima. Ko kimautolu ʻe tali mo loto hangamālie. He ko e ʻaho ni ia, naʻe ʻikai ke ʻamanaki ke tau malu loto mamahi. Hangē ko ia naʻe meʻa ʻaki e tuʻi. ʻOku tau heni tautolu ʻo fakafiefia e fuʻu taʻu ʻe 70. ʻA e vīsone mamaʻo ʻa Tupou Fā. ʻIkai ko ia? ʻIo. ʻIlo ʻi he taimi ko ē, fai ko e fetuʻutaki holo. Haʻu he Facebook ka ia mo e kiʻi lea ia ʻo fakalotosiʻi. Ko e tala ki heʻemau kau kulu. Tāmate, pili, ʻo naʻe ʻa e meʻa te ne hanga fakavaivai ʻetau laumālie. Ke taʻu 70. Ko e hā pē meʻa fakafiefia, tuku. Ke vakai mai ki heʻetau kau kolisi tutuku. Pea ko ia, ngaahi meʻa ko ē ke mau lava, ko e kiʻi taimi nounou ko ē naʻe ʻomai ko ē ke teuteu ia, fuʻu taʻu 70. Kimautolu ke mau lava kāpui kātoa. Ka ko e taimi ko ē naʻe ʻomai ai. ʻIkai ke mau toe loto ke hā ha meʻa fakalotosiʻi, tuku ia, ka te ʻe tuku ia. Ka ko e ʻaho ni, ʻa e mātātonu, ʻa e fakafiefia, neongo pē mei ʻosi ʻetau ʻalu. Ka sai pē ia, he ko moutolu eni ʻoku kei maka e Tonga High School ʻi homou loto, mou kei nofoʻi mai ʻetau fakataha. Pea ko e kole fakamolemole mo e fiefia, ʻo te fatongia ai mo ako, ʻetau polo, ʻetau shake off ʻa e ngaahi meʻa ko ē ke sai. Ka tau tui ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku lelei ke hoko atu ki heʻetau fononga ko ē. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻa Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, Pilitānia. Fakafiefia pē hoʻomou ngaahi lea mo e ʻikai ke mau tokanga mautolu ki hoʻomou tafulu. Ko hai e tamaiki ko moutolu, mau tafulu pē mautolu kakai lalo. Sai. Mau loto fiefia pē mautolu. Tali mo loto hangamālie. Meʻa kotoa pē fau ʻa ni, ko e anga e Tonga High. Pea ko ʻetau tuʻunga pē ʻo tautolu. Hanga ia fakavaivai, ʻikai. Hanga ia kuo mālohi, ʻio. Pea ko e, he ko ʻetau lau pē ko e folofola. Tuʻu mai ʻa ʻoku malangaʻi folofola. Tuʻu mai. Mālō, mālō. Tau malangaʻi folofola. ʻOku ʻi ai e kiʻi potu folofola ʻoku ou saiʻia. Mahalo tapu ko e tohi ʻa Tīmote. Tala mai, he ʻikai ke foaki mai ʻe he ʻOtua ia ha loto manavasiʻi. ʻOku ou longoaʻa mai pē tuku ena. Ka ko e mālohi, mo e ʻofa, Kolisi Tukutuku, tau ke ʻofa. Pea mo e sound mind. Tonga High School, we have got sound mind. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau sio tautolu ki mui, ki ha meʻa naʻe hoko. Tau sio tautolu ki muʻa. Fakafetaʻi ʻoku tau aʻu ki he taʻu 70, he ko hai ʻe ʻilo pe te tau toe aʻu ki he taʻu 100 pe ʻikai. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu ʻaupito. Okay, okay. So, mahino mai, ʻe Lady Tuna, ko ʻenau sapua, nau toe taha hiva fā fitu, nau toe toko tolu, but they raised $1,050. Ko e sapu ia ʻa e toko tolu ko ē. Fakamālō lahi ʻaupito. Ko e silini ko ē, ka ko e haʻu ki Tonga, silini ʻe 22. Ko e silini ʻe 22, silini ʻe ʻalu ki Kosilio. ʻOku ou fakamālō lahi. Kimuʻa ke mou meʻa atu, ʻo tataki ʻetau polo, ʻoku teuteu mai e Kolisi Lolotonga ke fakafiefia kitautolu. Let's put all our best spirit aside. Let's raise our hope for next year. And here comes our present school ke fakafiefia kitautolu. Mālō ʻaupito. ʻOku ou fakamālō lahi atu. Ka ʻoku ou kole kia Kele Pouli Vaati ke kātaki mai muʻa ʻo lotu tuku e ʻaho ni. Fakamālō kia Keleti, ko e paionia ia, taha ʻetau kau paionia. ʻOku fiemaʻu mai pē he kau paionia ke talaange tikite polo. ʻE Lolohea. Ko e tikite polo ʻo ʻapō, haʻu mo ho hoa kae paʻanga pē 50 ki he hoa. Fakapapau te ke haʻu tokotaha hangē ko Lolohea Sipili, ʻe paʻanga ia 30 ki he foʻi tokotaha. Ko ia kumi ha hoa. Kumi ha hoa ke haʻu mo ia kae paʻanga pē 50. Paʻanga 50 pea ko ʻetau polo, ʻoku fai pē he holo Kuini Sālote. Fakamanatu ʻo Kuini Sālote. ʻAi. Ko ʻetau kiʻi polokalama ia ko ē ki he ʻaho ni, ko ʻetau polo pē toe, mou meʻa ki ʻapi teuteu mai ko e polo ki ʻapō. Ko